Davno je davno bilo to, izgubljena generacija. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Meni je tata rekao da vrijeme ide puno brzo i da se zato on voli vraćat nazad. Iza jutarnjeg poška, toga lita u dva, san obi dva. Obid tradicionalni stari, pečena kokoš, pome i kukumari. Pasan u fotelju sija, oko malo ubija, probudija se cilj izgužvan, mamuran i oznojan. Na kozu sam sija, nizbrdicom se sjurija, na poška sam opet stiga, majštral se već diga, umore sam skočija, konačno se smočija. Poslije se igrajući karte svušija, opet malo oko ubija, od sunca pocrvenija, karak se doma vratija. Onda sam se tušira, udrija kruva, masla i sira, opet jednu pomu sam posolija, a ni jogurtu nisam odolija, malo sam ga i na ramena prolija, jer sam pocrvenija. Onda sam se opet tušira, jer lito uvijek ispod tuša tira, pa sam se obrisa, dobro namirisa, obrija se sredija, nokte sebi uredija, jedan čirić truka, nove mudante obuka. Novu majicu iz Italije, gaće i patike od ranije, pogleda se u ogledalo, okej to izgledalo. Mjuzu sam ugasija, ocu bubnjiće spasija, neku lovu u škafetinu sa naša i vanka izaša. He, a šta se dalje dogodilo neću vam reći jer to je debela večer već. Sve se naravno moja mlado sića, ali ovo je bila popodnevna priča.